Gaki. Mitti di gala sahiri. Chingi kya tu? Hi, hello, hello, hello. Mane vanglo ma. Ne pini adhok nanglitum nangkahong abang do tahai mene, good evening ya. Adhok atum nangkahong abang do tahai mene, ne non sena lelang ne ta hong juidam rong amat he. Non het lang chingtang-et pen ya. Amatsi pini video van-un-edetlo pu nangthan aphan si actually ne kevang. Amat mathalo je nanglitum asapso interaction ta chepadopo pulo, asapso nangchingkipo pulo, malomso apor he. Pilo klem sar Buddha Tisso, non helang neli kejuidam. Amatsi Sunday pu amat malomso jirpo atum pen juidam non si neli. Neli pen lang chingtang-et pen nilun chola. Jangthu la chip e chuta jingtip nang. Ancher lo ma sar tha Longbi Cooks to. Anchu chelang ne ajo anchu chiche. Ruti lahai si cho, ruti. Lapen vuti lahai di, ruti, egg, lapen omelette, ason he. Ason si cho. Ke luthe. Ason si cho ajo he. Pini Donald Trump aphan hele pen ke-ap alam than tha bro. Ne ke kejuilok pini, na ne kedamlok amat he pan update endun-edet, but ne, I'm aware about it. Ro ke rore, goli rore la hong si ke-ap chot ke, la White House anatthu he. America Donald Trump dodo adim he, hong anatthu si ke-ap. Anke la first time lo Donald Trump kedo adim along hele ke-ap arkli arjulong dolo, recently ta last month me-ong halaso ta do. Amat Donald Trump aphan target abang do. Americans atum mata aning dokde mati Donald Trump aphan. Nanglitum aphan last time nangthanlo angton rat thurpak pen ko-an 4 millions pen ko-an 6 millions pen angton monit atum thurpak pen update lo Americans atum ta Donald Trump against protest mati. Anke hadak monit atum mata aning dokde. Anke achu ta Donald Trump aphan kepathi aphan in monit pistol hele chepon pen ke-ap aphan damlo. Amatsi lason kelang selet abang do Donald Trump aphan he. Haladak monit atum ta kelang selet atum do lapen lapu Iran atum ta tangka lahai pi pen mate halatum ader amonit atum ta lang selet pik mati. Ko-an ne bang asomar pathipi jatpi lahai bomb pen attack pen Iran aphan di. Amatsi aning ekang do mati non nanglitum aphan mata. Nanglitum epai pu ingjirpi mate piso bajat aphan ingjirpi aphan ason aphan nangpathipilot. Pulote halaso monit aphan nangning dokde ma, dokde mati. Amatsi kelang selet abang do Iran along ko-an ne monit pathi di. I think 3000 ta cross lo bon, 3000 monit pan bak do ke komnai seta pathi America President Donald Trump. Anke konatsi halatum ta aning ekang ke anuttin adong selo. Iranians atum ta kalima. Halatum ta chance longte pathipo. Security le avete mantuni si pathi-etpo Donald Trump aphan he. Kelang selet abang dopik mati. Amat lalo he. Ro ke rore goli he la aphan, pine target e dopik he. Kepathi aphan bor-i abatai dopiklo. Donald Trump aphan ke la presidential election ave aphrang he la campaign ahut ta halaso ta pathi aphan bor-ilo ke ano ap chere right side he. Itum theklongji non ta. Ano upload mati so ta. Amatsi kepathi aphan target dopiklo. Amat di mane laso mane te. Kelang selet do mati lahan. Amat ne kam klem, klem tap tap re ma ning hang aling klem ret. Aron re klem ret mati, amatsi lang selet abang do. Amatsi lalo update abang ke he rore he rore. Chari Tokbi, sar Karbi along along with education pachingthurji, your video one was ik. Wa, buji pamedetlo, Chari Tokbi. Longkam Teron, to, this is sacred. Ya, Longkam Teron, this is sacred. Malong Jengti to. Ajo keme kardom. Yes, brother. Ajo keme kardom. Dorbar Phangcho tha. Sir Karbi, you are looking for a job vacancy. Sir Karbi, you are looking. No, brother, I'm not looking for a job. Woi, ne live dambom biko. Ama jirpo phone nangkok. Acha, CJP. Acha, la Cockroach Janata Party. Interesting. Ong lo bon, Cockroach Janata Party 21 millions ne pini cross lo bon di. Non ne aphi track dun thuthe ko-an ne. Amatsi la isi political party si plang de la anta la sorkar, BJP sorkar atum abang ke paklo aphan. Ladak Cockroach Janata Party aphan ke Pakistani supporter jat pu lason allegation pi dolo he non he. Seta kali. Angton follower jongsi langdam pulote latum proof chepaklang he. Langme mate analytics along dam pen. Konat pen lang ma di lahai, langme. Amat 99% ne pini Indians atum abangsi. Seta anke aro fake followers kali ke, original angse ke lahai ke. La BJP amonit atum adhok atum abang lake fake followers jat lason allegation pi do he. Seta lason kali. Anke non la ingtang olo laso party mate youths atum chingthurlo ke, thurpak pen sorkar aphan paklo aphan bor-ilo. Jatlo pulote siksak dai mate Nepal ason, Sri Lanka ason, di Bangladesh ason, lason bak ke aning hanghe mati. Amatsi la kidip aphan bor-ipiklo. Anke laso Cockroach Janata Party aphan, alangtum Twitter aphan ta pine check lo, hack detlo. Sorkar ahin pen. Lason lasi isi uprising, youths atum uprising theklonglo pulote chingthur. Di lason oneness isi unity kedo theklonglo pulote, theklonglo pulote paphuk dundak ti sorkar atum. Lason lasi, lason abidi si non klembomlo he. Chari Tokbi sir, Karbi kopine ha part phrolilo. Timung Karbi sir, sir nangli underpilo underpant det I am lapen kopi a color, det kopi la ka question ma ko lage. What type of question is this, man? Sir, Karbi Anglong along job vacancy, I'm looking for a job vacancy. Oh, job hai. Non SSC ta pine klangbo. Vacancy klangbom. Sorkari job jongsi, itum Karbi Anglong along council job pu. At least state government, central aphan try no, central government along pulote a facilities dopikpik, osomar lo pacharli pen chenglok di, dopikpik TA pen chenglok la allowance la di dopikpik. Keso lahai ta kelang free sorkar pen poisa nangpipi lason lasi. Central government aphan le try dundun pusi ne puji. Asap so sung chadi he, pori nang chadi he. Sa batai si longlo pulote central government job arampik. Pension lahai kedam ta joipik. Batai si, yes. But retirehood, I mean, thang masi angton automatic pension lahai ta thang klem ani chejanglap ti, mane poisa nangjanglap ti, seta state government along officer ting nanglang, jat nanglang, poisa long long pi nangji lason itum jirpo ji chini apu atum ta lason tha. Along long officer ting ghus kipi di, laso bribery system along ta jutje lang ti itum Karbi Anglong puno itum Assam along ta. Anke 5-6 lakhs bak lason bang aphan ghus ipi lahai ansi iglap tha. Anke pension along ta longle lang pu lason lasi central government along pulote di pension lahai puno lahai ahin ta joi-o, kelong lahai salary ta me-o di. Anke apor pen salary ta longphi ti ekdom 1 tarik te 1 tarik kethap pipet di. State government along ta mantuni 1-2 months di, lason ta gap dokok ti mate la, pini dokok ti, nang hold ta di tangka he. Son do do. Aru council ji thanyok phola. Sir, I'm not sure what to do with our problem. Puthot ni pi problem mati brother. Jirpo, sir, Bitcoin knows, please, acha, Bitcoin hai, Bitcoin na. Bitcoin India along legally pini ane nepde lang Bitcoin hai. Seta keklem abang do hai. Seta in future laso digital apini aphan accept ta hai, Bitcoin aphan ta hai, India atum. Seta Bitcoin aphan ako accept selang. To foreign along adhok adet along Bitcoin aphan tangka lahai hedi. Pini withdraw me mate use me lason ta along adet along pini bomlo pusi dak khobor lo. Polytechnic along 49% ke ST Hills atum longdun unji ma? 49 ma ko? 49% pulote Polytechnic along. Ini ST atum aphan, ST Hills atum aphan, mate ST Plains atum aphan ta he, lason relaxation do dodi, marks percentage ahin lahai ahut ahin he. 49 percentage pulote, I think 49 pulote di, latum abang si 60 pulote 50. Longlok tahai. Sita 50 bak asonte jai chari bo. Longnei bo Polytechnic along, longnei ansi do neteng de. Try tha damtha. Arju damtha di. Malong Jengti dah pila. Kilo pen kere alam thantha sir. Kilo pen kere he. Kilo pen kere alam pilo thanpo. Than-ik thedetlo na, kilo pen kere di. Net men meme non lom jo, kosonlo, network henu ma. Andre Singhi nangliphan chorolo sir, nangli pirthe alam nangkethan apot. Thank you so much, brother. Ne nangthan aphan bor-i la di. Pirthe alam ta chini kenangsot la Karbi Anglong district alam la-an langchot pulote itum brain ta la-ansi endunchot pu mate charlidunchot pu. Jongsi state, national di, North East, pura world alam charlilo, langlo, arjulo pulote itum panso se repo, smart po. Itum ko-an ma ketheklong karjulong pirthe alam ansi chini mati kijui ko-an ma la-ansi monit atum kere. Itum kere kilo alam. Isi adim dochar amonit ke repik iti ta nanglitum longle. Juipik amonit ason atum ke as compared to isi a district along dover dochar amonit pente lake far better ji knowledge ahin pusita lapen remuji, mate remu titi. Lasi jui nangji, juilo pulote practical adim chinipo jatpo, monit koson ma, di kaprek kaprek ko, monit atum pen chingki chethan lote adhok charlidun longpo, lason lasi jui-o nangji. Si juipik amonit atum kecharli ta do lapen jui-o amonit atum ke knowledge dopikpik. Kaita laso alam nanglitum ning chibinon, lake nehin pensi ningjelo. Dei, rong doret monit ke kitia ta la juipik. Ekdom India juilap amonit along e knowledge ahin punon jat ahin ta phone dei. Dei flight alam punon dei. Kosonsi boarding pass en nima pen chenglok lahai koson chinipo, la district isi along mate rong isi along doret monit ke lasi jui-o amonit atum knowledge ta ongpikpik. Labang e kere kilo alam lo dei, lapen kere aphan e porhe-o nangji, kitab lahai porhe-o nangji, la pulote repo. Lapen jui-o nangji, practical knowledge ta do nangji mati dei. Bioso sir, Nikola Tesla alam thantha, Nikola Tesla. Talk about Cockroach Party. Acha, Cockroach Party alam sining tung lang. Cockroach Party jindabad. Neta Cockroach Party a follower lo. Athema Cockroach Party along angton atum youth atum si do. Cockroach Party aneke laso koson si form dak ningje po de sapso ni. La NEET paper leak det do itum India along he. Dei, amat halaso aphi court along anta lam le la amat judge abang ke Suryakant pu me ho, judge, amat judge, Chief Justice amen he. Amat itum Indians atum ke la youths atum he. La graduation certificate ta fake pen lapen ekdom bekar angsese unemployed lapen cockroach atum ason pusi kipu. Ma hala sut pensi cockroach la Janata Party pu amen irlo, lasonsi alam nang, pini la viral lo amat monit atum unemployed lason pusi pu. Sorkar ahin pensi Chief Justice lasonsi nangpurong lo, youths atum aphan, Indian youths atum aphan unemployed jat pu. Lahai kosonsi pave nangpo ma, lahai alamsi ningje nangpo mati dei. Amatsi nangsorsa thurong itum youths atum aphan, amatsi isi unity ta isi ke dolo he. Isi youths uprising pupu English pen ke. National uprising isi aphrang Indian freedom struggle ahut ta British against atum chedan ahut dei, laso ta uprising do. National movements lahai do. Lason thaksi isi national movements lo pudam pute la Cockroach Janata Party ta laso movement aphansi monit atum aning kang dei, aning oi, sorkar against si, si unity paklang pensi pini le he. Ulta si nangpurong mati youths atum aphan. Unemployed, bekar, lasonsi nangpurong. Ari lasonsi nangpuni pai sorkar atum. Itum corruption ko-an an klem lahai stop aphan dei, lapen kosonsi la-ansi sakuri pen chenglok la employment generation aphan dei, monit atum income kosonsi doji ma, kosonsi income pi thekji ma, lahai alam si than nangji mati. Sir, but even king is also unemployment, right? King. Komat king mati ho. King unemployed pupelo. King lake. King hit lo po ke ante kali ma. Timung Karbis, ne video lang lang ma? Lang ver ti ma? Lapen bang ko-an bang lang bomnon. Pini nangkarjuni dolang ma, nangkarjuni dolang ma, arjulong nanglitum. Ne si arjulong bodi, clear bodi. Pini video van-un-e si ne live along vang rong nanglitum mane chingki chethan aphan. Ne vanver aphan si bor-i video he, seta mantu ne ta kijui dam ason dodo mati, anke ne kijui lahai dam ning hang-o, amatsi pini charity lo. Mantu ne miss da riti dodo video arnisi ne mantu ne. Jongsi helo o kijui dam do pulote, 1 week an dak mantu ne upload det tahai. Seta lason kali je upload detji pu lason kali. Jongsi ne jui dam pulote kijui dam dam hore video ke, nanglitum hala Ranbir Karbi Vlog pu do, Ranbir Karbi Vlog pu. Hala dak damte theklong longpo. Okay. Ne along along itum Karbi arong adim along ta explore bom penap ta ne along adim dam tahai. Pu Guwahati along ta Karbi do. Si Guwahati Karbi arong lahai paklang aphan dam tahai. Si hala ta Karbi Ranbir, yes, Ranbir Karbi Vlog pu do, hala dak ne channel along upload pu pusi matha dam pulote he. Sir, talk about Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang pilo pupo ke. Anuttin chinilo ke Tuliram Ronghang alam pilo pupo ke. Mane MLA mane lo. O chinipo MLA man seta tangka power lahai chot lo pudam pulote knowledge do un-e de kali, anuttin chinilo ke. Tuliram Ronghang thekpik kali putar chinilo anuttin ta. Di viral lo ke theklong lo ke. Communication skill ma do, mate knowledge hin ma do, mate thangta bi. Jongsi ahok chethan nam pulote Tuliram Ronghang. Pini he. Qualification ma do, kecharli ma do, knowledge tong do ma, jat ma team atum, atum team ave puta alang methang pini sonba klem thekji ma isi application atok ekthe mini Tuliram Ronghang he. Amatsi, I don't give a damn pu jalo ne lahai atum ante. Lasi kethek amonit si politics along vang nangji, good politics si do nangji, lason aphan support. Thekser reser di lapen linguist person nangji, mane kaprek kaprek lam thek amonit nangji. Non Assamese ta thek pameme di, Hindi ta thek pameme, English ta thekthe pi lelo. MP son son lason atum si thek pame nangji pu abang. Non itum MP kemek janglo, nani theklong lo, theklongle, jata injek thi. Nephan MP nangpaman nanglitum mo. Mate nephan MLA ba MP son nangpaman, ne expert pule chipupe seta ne eight to nine languages ne ningje thek. Di, Karbi pen chenglo, Assamese pen chenglo, nanglitum chinipo mene, nephan nanglang atum. English punon di, Assamese punon, Hindi punon. Hindi along ta ne fluency do. Anke MP manlo pulote Hindi ke thekvek nangji. Hindi English. Anke non itum Karbi Anglong MP atum ke na Hindi, na English, yo, son jat mati, son te chokche. Son pulote pahai ta pahai jongjong, si lahai alam itum aware kenangsot. Kongkat Gaming, bari science lab professor keman history than tha tham, bari science lab pu lake LAP lab. Puji pame detlo, puji pame detlo nangli question abang si ne. Professor keman aphan history pusi puthu pu ya. Chini detlo kopi ta nangkarju pu ne. Nang talk to them nangli, ne puji pu lalo pute. Dil ha tu ta. La khoi lo bini kedam lok pon hadi. Apor dil apor nang nanglitum ke theklong si joi uni. Ahok ma kali ma fact check pen chenglok dil hai lang nang o video salam aphan. Methang de study nang, nangthan ta jok che mantuni dak ta isi ni mantuni mistake dokok pi do do. Ladak ta nang troll abang do o nephan ne. CM go back, Mongol Sing Rongphar. Kam di. Komat itum akethek atum ave mati. Ningke akethek chekrong krong atum ta corruption ahin do menang mati. Corruption ahin kopi pulo dodo pulote lata isi alam de lata chethan meme ne ningjepo. Lang non ne politician man suppose de, for example, non Gen Z pen itum arta kekom monit, ason monit ne politician CEM mandet no, suppose for example de, mate MP puno MLA mandet pusita ne corrupt ri. Athema ne corruption aning ta dokde, lapen ne methang income ta dokok mati, ne pi akam lo corrupt po ke. Non corruption ahin monit atum kedam dam abang ke unemployed monit mane politician mandepo, tangka theklongpo, halaso greedy hedi, mane kekhok ha, tangka kekhok ha, halaso ahin dam rong ti. Kosonsi ne monit rat atum pen tangka kangsir unji ma, ko-ansi ne tangka pat pini unji ma di, abui selam unji ma. Halaso amethang interest aphansi klem rong di mati. Non itum along, itum Karbi Anglong politicians atum lang lason angse mati, maximum lason angse lo, chinilo kan tin ta. A properties lahai lang. La non properties selam, la non crore crore tangka. Tangka jongsi Karbi Anglong aphan kam klem puson employment di, factories, companies khuli puson angton atum ta kam longji pulo. Kam klem ingtung atum ta 2 months, 3 months aphan kam klem, mane avarsai hedi. Halason option doji pulo. Non ne avepo kheti te kheti di, lason sakuri do te dolo. Anke sakuri anuttin aphan pila pun. Anke ha Bangalore, Mumbai kolan ane kedam nang. Neli man puson ne padam jok phlot pen resources ta dopik. Ta thek nangji mati, aphu along thangta ave ministers atum pulote kopi erlo klempo ke di lahai matha ning ta kang meme. Thang knowledge ave jat ave la, achamcha atum asap sap thanpo, achamcha atum ta thek-o kali. Chinilap lahai alam ta. Anke kopilo ante lahai atum ta ne pinipo ke di. Amatsi la personal chelang sere ta ave he, ne seta mesen sen atum aphan opportunity pinangji pu jat he ne bang. Rat atum ta buji nangji laso alam. APJ Abdul Kalam pen is not a source of inspiration. APJ Abdul Kalam aphan neke salute de ho. Rangsina Timung. APJ Abdul Kalam alam chethan pulote ding uli po di. President ta manlo, te India President. Missile Man of India pu ta pu. Physics, science, physics in thekpik. Island amen ta do ke. APJ Abdul Kalam Island pu ta do, South Indian atum. Lapen alang a handwriting lapen alang achoipe dress code non ta do ke museum along he. Delhi along damte nangtum theklongji. Koson Rashtrapati Bhavan along, mi Rashtrapati Bhavan along damlo pulote APJ Abdul Kalam a dress pen chenglok, achoipe, alang ketok tok pini ne hedi, note down titi alang diary lahai ta do, hala dak do. Pu ekdom glass pen bibet sorkar atum he. APJ Abdul Kalam, APJ. Selo nangji de APJ Abdul Kalam thek pame monit, dak Shillong si pini ke, chevoi ke Shillong along speech pibom ahut, so si alang thilotlo. Stroke jat he, heart attack vang mat, men thilot. Death ta unexpected pu ek thi. Cockroach Party is yours, sir, Karbi Anglong. Yes, cockroach lo ta, nephan support lo. Lar punai atum ta, atum Karbi Anglong. Ne politics along vangji pu mathathe, seta nephan politics along vangji pu vang do-olo, lapen offer ne pi vang do-olo he. BJP ahin pen ta vanglo. Si ahok nangthan dam pulote. Son offer do-olo, ai, arlo vang than dam delo lahai ke. Phone vang vang lason he. Amatsi, ne nanglitum angbong ta ne fans atum ta nephan nangpu vang do, politics along le vang nangpu vang ta dhok atum do-o he. Oh, ne interest ave, seta in pen lang the di. Non a situation, jong scenario jongsi lang pulote itum Karbi Anglong a scenario heno politics along mesen amonit do nangji pulo. Anke mesen chekrong atum ta poisa che-enjoy jat iti mati. Corrupt tereng si mati. Amethang income avepo, anke asapso tangka pilote corruption ahin damjui lason iti. Income do, well settled amonit atum jongsi vanglo pulote corruption klem komji ne tengde. Non ne politics along vang thek nangtum pilo ne corruption klem ison si theklong, ke klem atum aphanta kiri kiri pen si di. Ne siege labi bang property pen chenglok kopi pi ma do he. Seta unfortunately I am not a politician. Seta nanglitum support bom pen mo nanglitum ning doidun ret pen nephan ning doidun pulote ma puthek mande thai mini future di. Alam la di. Hello sir, good evening, good evening. Seng pilo ke. Sengka Ningleng tha, Sengka Ningleng pu bang la. Sengka Ningleng. Pi khobor lo? Pilo ke. Jirhon Phangcho. Sir, Karbi Anglong ta environment is clean. Karbi Anglong. Karbi Anglong ta civic sense meme monit atum laso ahin chipu-improve kenangsot. Ne recently Mizoram pen vang nanglitum ne Mizoram kedam video pamalo nanglitum theklong, nanglitum comment along tok rang than tha. Mizoram along, Mizoram ke fully literate state dei, anuttin ta tokthek porthek hadak ke 100% literate state, anuttin ta educated angse, hadak civic sense ekdom mepik monit atum, chocolate kechop pen chenglok, lahai Rajnigandha pen chenglok di, lahai gutka sutka kechop packet elong ta tovar along kevar theklongle chi la-an civic sense keme monit atum pan me. Salute nangji lasi Mizoram amonit atum aphan. Ekdom clean pik. Monit atum Karbi Anglong ke polythene packet seket var phre tovar along ta di. But hadak ke lason kali. Babu, hadak ke sapha pik itum Karbi Anglong ke Mizoram aphan ke kephodun nangji, kephodunji aphan ke lake 10-20 years ta phonde la. Mate halason a-mentality monit atum aphan kelarji aphan pune, athema hadak ke angtong atum ta lo thek angse mati. 100% literate state. Chuning si declare 2025 aningkan. Mizoram ke itum Karbi Anglong 100% literate state kali. Lapen bujai ta un-e. Monit atum methang si chelar nangji. Methang adim po pater nangne, jat nangne, polythene varta nangne, jat nangne son. Seta son alim de, monit ave bo theklongle bo var teng chor bong lahai ta var thik ti son. Ta Mizoram lason sapha pik. Lasi Karbi Anglong pen Mizoram a-comparison ave. Lake reality alam lo, ne Karbi Anglong aphan chepa-flop pu kali, lake ahok alam nanglitum damde chinipo. Itum ta la-an pa-clean unji ma sir ante. Jirhon Phangcho. Itum Karbi Anglong pa-clean aphan he. Unji, un-e son ave, seta sungpik, it's very tough, you know, because we Karbis are not fully educated. Angton atum educated ta kali, plus civic sense ta ave lapen awareness, specially itum council ahin pen ke, council amonit atum kethek do-o ma. Alangtum methang masi lahai alam chini pameme. Nahok juije amonit atum pulote kopisi kaprek rat aphan akimi van thekpo, than thekpo. Jui-o amonit atum pulote pirthe along konat kopi ma halason akimi ahormu hedi hum pen implement aphan bor-i-o methang adim along ta. Lasi lahai atum methang chinine pulote kopilo klempo kedi. Lason awareness ta pipon kenangsot he. Jongsi awareness pipon pen anuttin atum ta chinilo, jatlo pulote lahai Karbi Anglong pa-clean-o aphan option do he. Non nephan politician nangselamdet, suppose itum Karbi Anglong CEM nephan nangselamdet puson ne larphun un. Ekdom totally, mane jat ahin pusita he, education sector ahin punon, mate cleanliness ahin punon, angton ahin ta lar un. Halason knowledge do nangji mati, non ne chini kosonsi klem nangji, kopi klemsi lar unji ma kemeji ma ne chini seta ma aphanlo pupo ke. Ne methang power along avedet, ne power along ne do puson ne larphunji. I'm pretty much sure about it. Ne klem un, ne klemji jongsi ne mandet pusonte. Karbi Tech tha. Oh, good evening. Dei ho, good evening, brother. You too, you too, you too. Itum ta la-an clean unji ma. And current affairs alam thanji ma sir? Current affairs alam pilo nangthan nangpolo. Current affairs pilo suri bom non along ke, oh, la current affairs along ta vangpo la. Strait of Hormuz la America Donald Trump kipu na Iran pen itum hormu van un-edet mati, jangthu lahai lasi ador surem jangthu petrol diesel non. Amat non open po tha. Iran pen isi negotiation chok-elo pusi pu. Amatsi ko-an ne ahok chini seta lasonsi kethan pon. Lalo pulote non pirthe atum ta joichetpo. La pine he, jangthu lahai van unpo, ador lahai ta kompo. So teng pulote. Itum det de India det de pirthe atum, pirthe adet atum ta siksak lo mati laso ajoine pen. Strait of Hormuz close chek ajoine hedi, apu pen jangthu di jat ta van un-e lap lo mati itum. Itum a cargo jahaz puno di mate la oil tanker ship dodo, lahai ship se ong o kevan dam dam. Lahai ta van un-e laplo. Lahai current affairs alam de ho. Current affairs alam than thap pusi thanlo. Voyage 1 alam than tha sir. Oi pilo ke Voyager, pilo Voyager, ma Voyager. Voyager. Anke pini chini angtung dolang ma mane, jat ta nang-arju ta chok, neke thek aningje pon than pon ilitum aphan. Ne kaprek atum ason li de ho, bang atum ason, nang-arju ta than ik-the li ne. Jat le nang-arju ta instant. Maximum answer nangpi un. Pirthe alam pon jat pusita. Mane thekthe, jat je knowledge ave YouTubers atum aphan live le arju putang than ik-theji ke. Atum script kelang pen lok video record pen si pu lang ponbom iti mati. Sonsi than than mati dak atum ke. Halaso a topic aputhak nangthan put, na arju putang than thegi minister pirthe alam kaprek prek di, geography alam, science punon, chemistry alam punon, physics alam punon, history alam di, dak, environment alam punon, lahai angton alam nang-arju te than ik-the kaprek atum angton tumi. What is the rap, sir, please? Rap ko. Rap e chelang rem aphanlo, Ajoy Terang. La ne chini nangpolo ko. Nangli ta. Rap alam e chini nangpo ko. Rap mane chelang rem aphanlo. By force e. Consent pipe pen, mate consent ave pen, by force. Keklem aphansi rape pulo. Rape ladak arloso aphan rape pu, chot kali de ladak ta chini kenangsot. Pinso aphan ta arloso ta chelang rem rem. Rape do do. Si arloso aphan ta rape rape, pinso aphan ta rape ta do do. Seta pinso atum abang chethan he pu chethan te. Seta chethan abang do do, son incident dolo ke pinso aphan rape ta dolo. Lapen anything else? Anyone? Pini nangchini ingtung, do you wanna know anything else from me? If you wanna know, then you can drop your message here in the comment section. Watching ne langbomlo nanglitum. You are the IPL langle kopine. IPL langle ma pusi nangkarju ba. IPL mantu ne lang lang hai, but I'm not that interested in IPL. Pathu bom ti game arni abang si do, jongsi lapu IPL lang rong pu ne kaprek akam keklem aphan apor rong de pu ne time pan wasting tung ti. IPL lang pu dam pulote unproductive ahin isi lang pulote time waste o. Langli pule pu kali he, seta time waste o. Jongsi mane professional amonit lapen, pini klembom pulote hala ahin focus si me, la IPL lang re pulote time waste pik. So adim lo pini porhe long jat long pulote. Yes, King Teron, ha, nangli girlfriend dolo ma sir? Avelang, avelang. Girlfriend alam matha da matha ti. Girlfriend do te pichar ko. Di? Girlfriend, girlfriend di, girlfriend ni siar mo headache ko de. Monit ne ambitions lahai dopik, ne life along keklem, ne rat aphan keklem ne dopik lahai. Di, kosonsi employment generate un-e ma jat lahai ta ne matha do. YouTube pen kosonsi poisa income ne ma laso aputhak ne video selam tang do, ne launch po, ne launch ta aphrang po. Pen ne non along electric gari namdamji pusi matha. Athema petrol jang kecho o mate si electric gari si chenamji pusi matha. Mo nangpaklang mo le Ranbir Karbi vlog along theklong po nanglitum. Electric gari namji ne non along. Vang vang po puta mantu ne hedi. Nanglitum athu. Konat nat pen nanglitum nanglang lo, nangthan asonte mesen-i pulo, me-ik parji pulo. Pulo formal, lem palam pen bang dile. Itu lagi. Bhaigo Singh Timung, 1977 pen non an, 2026 an lo rocket pangjar. Voyager 1 ke lasi chinidun ma jat kaprek kaprek connection ji aphan. Pilo rocket pangjar. Rocket alam ma nangkarju pu, satellite alam ma, rocket e pangjar pilo bang. Satellite launch te rocket pen selo ke, rocket pensi satellite launch nang nang. Ti, lasi. Kopine karju pu ne chini pu. Neli Volongkom Aje pen nanglitum konat nat pensi nephan non nanglang bom nanglitum comment nangtok, rak dong than serak rak tha ton. Chichini ingtung konat nat pensi nanglang bom ma. Meghalaya pen do, Meghalaya. Silchar pen do ma, Silchar, Silchar. Arunachal pen do ma mane. Diphu pen do ma, Diphu. East Karbi Anglong pen do ma, West Karbi Anglong pen do ma. Haflong nathu pen pu Dima Hasao district pen do ma. Sonitpur Karbi do ma. Morigaon Karbi do ma. Nagaon Karbi do ma. Guwahati ke, of course, Guwahati Karbi atum ke alam ekthe nangbuji de, neli lam ta. Guwahati Karbi atum neli lam me buji, buji ke. Morigaon Karbi atum ta adhok atum ke thek do pusi pu, seta neli kedam, isi rong along dam. Dak ke thektheng si te neli laplo Karbi anam ta dak ke. Karbi Anglong asor sita Nagaon si do, Nagaon si do ma. Jirhon Phangcho. Ne video langlang ma, Jirhon. Solomon Terang, Longle Than West Karbi Anglong pen neke, West Karbi Anglong pen, West Karbi Anglong konat pen? Nagaon, Nagaon charli students atum hadak pen nephan lang abang do o ma. Nanglitum jirpo atum, Nagaon pen. Lang abang do dui bo, nephan nanglang lap tisi ong ok si karjulonglo. Yes, boss, langver. Oh, Jirhon. Thank you so much, brother, for watching. Hello. Arunachal pen. Oh, Sarmon Engleng. Arunachal pen neke. Oh, kardom. Arunachal nanglitum arong asor atum anuttin aphanta kardom pu than tha de neli ahin pen. Itum Karbi, ne chinghon o itum Karbi de nahong le do seta. सोचा कि तेनू बोलांगा कि। Silchar pen ta nanglang abang. Arunachal pen nanglang abang. Arunachal along nanglang o ma ne video. Lapen Arunachal along don ko-an bak hem do. Nangli nangthanji ma. Ne vangpo de Arunachal nangjui aphan he. Ne paklangpo angton. Rong koson ma lahai te. Kaprek atum aphan paklang lapen. Nangli hadak, asor lo po. Nanglang abang do o ma lapen. Don ko-an bak do. Nangli chini teng de. Arunachal Itanagar along si do lake chini he, itum Karbi Itanagar along si do. West Karbi Anglong pen Taralangso. Okay. Taralangso pen. Vang un ti sir. Mo vang pulote ne di advance ne shorts isi son selam pa. Ne video la ne channels along upload po ladak ta, mate Ranbir Karbi Vlog along ta upload po, ne vangji pu, ek hopta bak aphrang, dui tin din aphrang thanpo. Lapen nanglitum contact number la nang share nang ne hadak. Porhe pen nang contact po ne mo vangbom jare. Kaziranga pen do mane Kaziranga. Borlangpher pen thacha Longkiri, Longkiri than men ta. Sonam Wangchuk kosonsi jail pen jokplot than tha sir. Sonam Wangchuk aphan ke sorkar atum lahan sorkar against alang supporters dopik mati. Inut educated monit de, engineer monit Sonam Wangchuk ke. Climate activist ta lo. Amat election lepo pu alom ahut lo mati. Amatsi sorkar ahin pen abang ke la, kopi a section me logai ho. Mane o anti national a section logai amat jail along varthot. Non abang ke alang thang chokche ta ave mati. Chokche ave seta la distract aphan he. Alang supporters do kali pulote alangtum sorkar vangvedetpo. Amatsi jail along varthotlo. Alomso aphan he. Anke alang chokche ave, chokche ave pu alang innocent proof lo, court ahin pen ko jok thuplotlo lason. Ladakh, Ladakh amonit de. Union Territory, Jammu Kashmir adung Ladakh amonit Sonam Wangchuk. Chokihola pen sir. Okay, Chokihola West Karbi Anglong pen dolo, Rumphun pen. Acha, Rumphun puke first time de karjulong lapen, hello sir, koson khobor lo. Mesen, mesen, ekdom. Pansi, acha, pame aphansi bor-ibomlo. Lapen nanglitum hala pini income tovar lahai paklang thekji ma jadi ma pulo sami matha ma. Koilamara, oh ya, Koilamati bang. Koilamati pen ho, nangli ke. Koilamati pen. Lapen konat not bang lang, bom nanglitum kethan serak rak to to. Lapen Facebook along ta labangso live dam pusi matha, interact pusi matha, mekjang tu lapu ne pini itum Karbi Anglong mekjang dam o netum di. सोचा कि तेनू बोलांगा कि तेरी गल्ला। Walking along the banks of the River Thames today reminds me of Doctor Bhupen Hazarika and his timeless anthem, Manuhe Manuhor Babe, and our very own mighty Brahmaputra. Okay, she's in London. Kunki Chaudhary achu MLA election pathudun ta rem ho. Guwahati pen, Central Guwahati pen nyo ho. Educated also de lo ta, London si porhi. Ta rem hok la Bihari aphan pahai rong ta. La Gupta aphan pahai rong. Lasi BJP atum hedi kopi pine lahai konat mane amonit atum lasi MLA lahai paman thurok ason pulote. Siksa ui lamo. Natlo, le, Waisong with you, come with a pen, tha, Tisso. Okay, ante, nanglitum kaprek nangkarju ta avelo bon, pini chini angtung ta avelo bon, lasi chetong nang penap ne video vanpo, penap kopi topic ne van ne matha bom. Lapen ne non alom human evolution aputhak porhe bomlo, porlong long hode, mane monit theru pensi keman pu ko-an ma ahok, laso aputhak nanglitum aphan klardak pangthanpo. Ahok ma chobai ma hedi. Porhe bom, anke porhe nangpik history he. Ne lang phu phu than tap tap ra chok si degi ma didi lason he. Si lang bomlo mo lahai ta vanpo. Ne angton ta cover o nanglitum chini angton topic hedi. Nening hang hang hormu he. Ne ta interested o mati lahai. Ai, pini. Oi sir, what is your name? Karbi Content is my name, brother. Sir, nangli learn lip logen. Politician platform under sundunji ma. Politics along he, politics along ne sunji puke mathathe he. Kaprek dreams do ne, kaprek ne klemji matha do. Seta politics along vangji mathathe. Seta rat atum jongsi nephan thurnon, itum dolo nangpai unpo. Ekdom nangchechak thip pen bang poisa toisa nangpi pusita itum campaign aphan vang pusita jat, jo hai nangthan nang brainwash pusita itum kroikre thippo nangliphan nangpahai vetpo. Lason nangmatha bang do pen, lason nang support bang dopik pulote ne thurdunpo mo. Lalo pulote ne hai, ne jongsi ministers, MP lahai le mante nephan arni bang theklong pen ne athema Hindi ta ne thek pame, English ta ne thek pame. Anke MP manlo pulote Hindi English thekvekji. Itum Karbi Anglong atum he na Hindi, na neither English nor Hindi, lason mati. Si kam ave lason MP ke. I don't give a damn. Clear hai? I don't give a shit, man, to this type of politician. Okay, sir. Educated MP pusonte thek pame pusonte neke piniji he. Roji he neke si itum Karbi Anglong ministers atum aphan neke. Sir pudang he neke. Sir pudang he, lapen chinilo bo didi isi alomso aphan politician manlo pune sir hangji pu kali neke. Ne asapso prekchet ne matha bang. Kaprek atum hang ta hai mene. Ne langselet puta kali he. Aru lahai ke ning hang pute hang hang he bang yok aphan kali. So. Arunachal vangnon, ne Arunachal vanglo pulote, pini po, nang contact po dei. Nangli un-e kon, la pini lo he. Ne Messenger along, Facebook along dam, Karbi Content, Facebook along dam, Messenger along. Arunachal pen. Pura di, pini number nang share, tapi kok thate mo ne vangpo pulote ne message danglo ji thekdongpo ne ta, lapen nang contact po ne. Pen nanglitum arong lahai ta paklangpo rat atum aphan ta, okay. Bangladesh ta dam pusi matha bom ne, porhe lok non Karbi do Bangladesh along konat tong do ne, inut bak Bangladesh along a-Karbi, itum a-Karbi a-Facebook ta ave, ekdom remote ha, habit arlo network lahai ave adim tong do ne pine ne, ekdom track un-e. Google along lake longsi longle. Lapen documentary lahai ta ne langpiklo, nangli doji bom itum Karbi konat pensi konat arong si do ma pu. Nang theklongle seta do kedo itum Karbi do. Umjalong pune pine adim along itum Karbi do. Meghalaya lapu, Meghalaya pen a-border Bangladesh arlo he. Hapu Karbi arong do kedo. Seta konat ne do inut bak a-contact ta longle. Facebook ma do, social media ma do, ekdom social media tidia pen ta ekdom a-charge do ne pine. Karbi pu ta chipu ne chipu pine, alam ta chi, na thekthe lam ne kopine chini pen sani. Bangladesh along itum Karbi arong damji pusi matha komantu ne damji exact than thekthe tangka nang-ui ma didi. Si damji ne, mo damlo pulote video theklong nanglitum. Ne kedam dam adim, Bangladesh along Karbi arong ri dam bang ave ta avelang bo, ne first po bon. Damlo pulote, ne damji dam he. Mo thi chinipo. Nepal ta Karbi do sir. Nepal Karbi ave, hadak pini settlers atum bang ave he, haladak, pini atum bang. Mane doctor lahai atum hadak kam keklem aphan, hadak sakuri keklem lason aphan kedam bang Karbi do Nepal along he. Seta hako ko pen Nepal along Karbi do lason he kali. Athema, Pu thekthe ta lo hadak ka Karbi aphan kaprek pini si pu-i ma pu chotlo. Athema lang o, itum e pu Tibetan adung pensi kevang pu pu hedi, ke a-proof ta ave mati, lahai kevang pu ta konatlo, matlo theklong mati, ketok ta ave mati, itum Karbi atum mantu te konat pen kevang ke chijik jam ja. Hadak ta non dolang ne ave ne ke. Nepal pen hero re Tibet he. Karbi do tahai mene seta ne Nepal along itum relatives ta do. Lapen ne arjuju, arju do olo he, ne porhe olo na, ne ta long, Nepal along Karbi do, pu arju along ne seta Bangladesh along Karbi do, Bangladesh adet along ta. Partition ma hapu adhok dunlap. Pen Rongker lahai ta do, Chojun lahai ta do do pusi arjulong ko-an ne ahok chini ta theklongle ke nanglitum theklongle, ne ta theklongle na YouTube channel tong mani nutbak Karbi atum do ma. Thangta ave koson ajat ne hadak Bangladesh along do Karbi atum arong thi uku. Inutbak YouTubers do ta me, mesenji pulo mate social media influencer mate content creator inutbak do sonte uku inut ta ave. Amatsi contact do ne ave ne Karbi la. Thangta chininedetlo si. Ave laplo ne, kopi ne. Facebook ma kedo theklongle rit pilo ne. Bangladesh along Karbi atum. Lason monit dami, tangka nang-oji. Nepu Meghalaya nathu la Bangladesh border nathu pensi lapu pensi immigration lahai, visa lahai apply pensi dampo pusi matha ne lapu. Bangladesh along embassy pen chini do aphan ne media along do do ahut he. Chini do, Bangladesh along embassy, India along embassy officer kethe pen. Lahan contact lo pulote lang rapji Bangladesh kelut aphan he. Lang ene visa en pen lut long mati. Rickshaw, rickshaw, rickshaw de Indians atum aphan Hindu aphan lang sila do ke itum Hindu pinang mati. Honghari ta Hindu mati di. Bang, itum ente Honghari pu chetok tok ma. Itum India along six ne eight chotbo religion recognize pon. Christian, Hinduism, Buddhism, Jainism, lason si. Honghari ta branch of Hindu. Itum komat aphan ardom dom e. Hemphu, Mukrang pu, lahai Shiva, Vishnu pu, koson lo pu. Di, lapen Ganga arnam aphan ta itum langroi pir pidar kle kle Ganga arnam mati lagi di, lasi Hindu itum ta. Si Hindu aphan e risk o Bangladesh dam. Ta ne risk sita ne Bangladesh dam pen itum Karbi rong ko nar ma do ne langdam vek lang nangtum aphan paklang vekji pusi matha. Lasi damji ne, porhe bomlo nahok ta longle konat ne arong amen ta chinine, nahok ta details masi ave. Konat tong longdamji ne, ridam ret, ridam ret, hadak arjudam ret ma puchotlo. Tangka nangpi hadak arnisi ek ma bagi kom nangsi chiklo jon ma nangkoi ba hadak Bangladesh a-Karbi arong kiri kelong aphan he. Anke Hindi ta bujiji hadak atum ta Bangla thek nangji, ke Bangla ne ta charli tu pon thu nangji ne ta thek thek ya. আমি পারে বলতে পারি, কিন্তু শিখতে হবে, মানে শিখতে হবে, বুঝা aro charli thu nangji বুঝা. Bhaskar. এই ভাস্কৰ কচোন। হা? কি? এই মই লাইভ কৰি আছো, লাইভত আছো। তোক পাছত কল কৰি আছো দে। দে, দে। First one was from Myanmar. Okay. Kosonlo sir, Zubeen da birta. Acha. Zubeen da suli boilo case he. La hearing dopo, la Shyamkanu Mahanta atum anta ne hangpo, court pen hangpo, latum ahin pen ta defend dun parang atum advocate lahai. Shyamkanu Mahanta abang Kolkata pensi advocate chevan. Senior advocate he, High Court along advocate. Sepusi chedan court e, chedan case along dingpikpik mati. Court a lahai cases along ani phophedet simi, lutledet simi la, pornang lipik lahai. Sir Morning Leng, sir, I am from Pakistan and I am from Juidam, Pakistan. Sir Morning Leng, Pakistan kali bhai, than tapret bolege. I don't believe, man. I don't believe you. Sir Morning Leng, Pakistan pen kali bo, Pakistan ke Karbi ape ke ho. Hadak ki Juidam ba lason pu, min, lason pute kaprek lam he. Pakistan konat adim lo do nangthan tha. Ne uneducated amonit kali ko nephan nangchibai ni Pakistan konat adim ma ko-an an di, direction lo kopisi do ma lahai te ne map an ton map a knowledge do. Nangthan Google lang pen nangthan seta ne nangarju te nangnep thekdetji. Pakistan pen pu Karbi, Pakistan Karbi ave. Longle lo. Mongol Singh na, Singh na. Do you have any questions to ask? If you have, then please do comment in the comment section. Do let me know, okay? I'm watching, I'm checking your comments, you know. Itum comments ne langbom. Choksi pini do pute pini. Asia alongsi do ke lake chinilo, nangli nangthan ta lo ko la. Asia along ko-anta det lo do nangthan to. Tisso. Nephan la Tisso abang Pakistan si do, just do, nephan si nangchelem. Knowledge nangphone de babu. Tisso sangho korte lo tumi. Chelang selu ta vede, style lo he. Okay, what's your question? Yeah, ask me. Kongkat Gaming. I'm waiting for your question. Okay. What is it? Nangarjunon ta pilo nangarji pu. Justice longji Mongol Singnar. Justice longji, longji mane pure thedetlo ko la court alam mati ne le judge ta kalipo, lahai abang court alam nangthan thedetlo. Ko pitong abang judgment pile abang court pen di. Longlelo sonsi theklong ta angring he. Sonsi do non pijo pen bail pen tetlapo sonsi theklong. England o kala itum judiciary system ta nele Prime Minister lason man koson lahai pachap pigi polo ne ekdom justice adi ke chokche dolo, pinimat a case hearing do phinangpo chokche bo lake kokthat ma punishment pipi lason inon itum India along e. Indian judiciary system England pike ho. Lahai alam chethan de lak thu yo. Ta lak hoilo ta. Amat nangkarjuiji alam avelo nanglitum di penap chetong nang ne video vanpo. Mane tumi miss det do tahai de son no kuling van de ji pu ali ne ta monit mate ta jirpo jirpi do kejui dam lapen kedam adim do do kam do do. Antoni miss det tahai mane. Son nai. Cockroach Janata Party alam ta thanpon tha, Ingtipi tha, June Ingtipi. Cockroach Janata Party alam mo heta ne than-etlo ke. Pene la followers ongbomlo, isi itum an detlo, isi unity, isi kedo si theklonglo. Sorkar corruption mate kechokche against. Laso ajoine si la Cockroach Janata Party ta kemanlo, mate cheplanglo, mate monit atum la-an si aning dogret ke-join ro de lalo. Si apor vangji, BJP sorkar ta aveji, lapen change ploji, itum an det apor vangji. Ne non isi prediction ne itum an pilo de son apor vangji pijo pen. Good night, Asia along ke 48 country do, Asia along 48, yes, 48 mi ho. Africa along ko-anta kadetlo dong thang to. Samsung deng. Green. Apor dolo mala. Ba, 10 baji thupo. Amat chingki arjiding olo, chetong nang ne pini video van un-edetlo, busy ajoine ne kam dokok, personal kam dokok ajoine, kejui dam ajoine, konat than aphansi van. Vanbompo video, nanglitum aphan pirthe alam thanbompo. Okay. Chetong nang penap ne. Ne 8 baji, 9 baji aphrangsi upload aphansi bor-i kaita, 8 baji aphrangsi upload aphan bor-i he. 8 baji aphi lote avedet longledet tahai. Aso de la, nani jui dam rong mang kaprek kam dokok apot pu ne matha no jongsi 8 baji aphi anta upload ledet pulote. Mantu ne 9 baji anta upload det do he, det o de. 8 baji ansi upload sing o he. Most of the time. Kosonlo ili kar itum chehangpo ke sir. Koson ilitum chehangpo ke sir. Kosonlo ilitum chehangpo ke sir. Itum pilo chehangpo ke, itum chehang nanghang ra te cholo, jat nanghang cholo. Di. Thelang war alam, Thelang war, Thelang was sir Lomso. Lang alom sopu sopu ini pine mistake det bang spelling ya buji pamedetlo. Chetong nang de. Ajo me. Sweet dream. Take care. Chetong nang, penap, okay. Bye bye. Love you guys. Chingki me-o nanglitum nephan, ne video upload phir, first comment, second comment, third comment, ekdom chingbai bai do-o ne, langpo ingnek-o ne. Nanglitum comment, very interesting-o. Chetong nang, okay, penap.